xas di lemlayen ad telḥeq. Teẓram f acu i la nettaru, lfen yerna d aɣurru, yerxes yisem-iw di leswaq, yettwaɛfes wi ddan s lḥeqq. Mi yeḥfa uḍar di lkifan, ẓriɣ-aɣ segrarben wussan, win ur nesɛi adrim yeɣli. Leɛbad akk ddan d cciṭan, dreɣlen medlen laman, meḥqur wergaz lɛali. Aṭas ɣ-ixedɛen s lsan, min yefkan ur i yelfan, yettwaɛfes mazal yuki. Mačči d ayen i d-yennulfan, si zik ttaqsen izerman, tabaɛen iṭij ǧǧan tili. Yekfa wass ma kan i nzehhu, yekfa wass ma kan i nettargu, ass-agi teɣmeq-d neɣraq. Ziɣ ar ṭṭlam i nteddu, skud yettzid leɛmer nru, yettnerni lǧerḥ lfiraq. Ziɣ lɣurba am ddeɛwessu, win tt-ijerrben ad terṣu, xas di lemlayen ad telḥeq. Teẓram f acu i la nettaru, lfen yerna d aɣurru, yerxes yisem-iw di leswaq, yettwaɛfes wi ddan s lḥeqq. Yekfa wass ma kan i nzehhu, asmi ɣ-yetthuzzu waḍu, temẓi imir mazal treqq. Nɣil neẓra anda nteddu, neɣṣeb uqbel ad nettu, d tafat ay nebɣa nelḥeq. Ziɣ ddunit ad aɣ-d-tesru, ula d layas ɣer nqeṭṭu, iruḥ yeǧǧa-yaɣ neɛreq. Leḥbab widak nettɛuzzu, ɛman wwin akk ddeɛwessu, ass-a ttnuzun di leswaq. Yekfa wass ma kan i nzehhu, yekfa wass ma kan i nettargu, ass-agi teɣmeq-d neɣraq. Ziɣ ar ṭṭlam i nteddu, skud yettzid leɛmer nru, yettnerni lǧerḥ lfiraq. Ziɣ lɣurba am ddeɛwessu, win tt-ijerrben ad terṣu, xas di lemlayen ad telḥeq. Ziɣ lɣurba d ddeɛwessu. Teẓram f acu i la nettaru, lfen yerna d aɣurru, yerxes yisem-iw di leswaq, yettwaɛfes wi ddan s lḥeqq, yettwaɛfes wi ddan s lḥeqq. Nag da Saɛid Zgelin, balak ahat tessneḍ Sliman Ɛazem i d-yusan. Massasi. Ad k-iɛuzz Rebbi. D ayen yessefraḥen aṭas. Akka. La chanson-agi amek i s-tsemmaḍ? Xaṭer ur nufi wara le titre. Asmi nzehhu. Asmi nzehhu. Asmi nzehhu. Asmi nzehhu. Ma nṭal akka le thème, meḥsub iqerreb mliḥ ar Sliman Ɛazem. Ɛla kulli ḥal. Le style, la musique. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Le thème. D ṣṣeḥ. Même akka i tira, axaṭer ttakeɣ ajbir Sliman Ɛazem, Sliman Ɛazem yejbed-d deg imezwura. D ṣṣeḥ. Yejbed-d, même dans la structure usefru, amek yebna usefru, yejbed-d Si Muḥ Umḥend, aṭas. Si Muḥ Umḥend i d-ijebden diɣ deg imezwura, Yusef Uqasi, Yusef Urefqi, aṭas i yellan. Kul yiwen ansi d-yewwi akka lqewwa, lǧehd akka. D ṣṣeḥ. Nekkini akka bennuɣ isefra akken i ten-bennun imezwura. Balak. Yernu aṭas i ɣriɣ yeɛni di tesdawit di Lpari. Yeɛni nessen ad nebnu asefru akken ilaq lḥal. Akka. Tenniḍ zgelin, Massasi, tenniḍ ruḥeɣ deg leɛmer-iw 9 snin ar Fransa, meɛna ṭṭalɛa tettmeslayeḍ 10 snin, akken iwata, 10 snin. Akka. Amek teṭṭfeḍ akka-gini la langue? Akka, akka i tḍerru d win yettnadin ɣef laṣel. Akka. Akka. Tura nudaɣ mliḥ ad issineɣ laṣel amaziɣ, aqbayli. Sin akkinna, d acu i yi-iɛawnen, yeɛni, mliḥ di tira n teqbaylit, ayen yekteb Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, isefra n Si Muḥ Umḥend, ayen yura Mulud Ferɛun, isefra n Si Muḥ Umḥend, ayen yura Mulud Mɛemmri, yeɛni Poèmes kabyles anciens, iɛawen-iyi aṭas, axaṭer ufiɣ dinna, yeɛni, ayen i ttnadiɣ. Ufiɣ belli taqbaylit tesɛa imedyazen imeqqranen di lqern 19, di lqern 18, akkin, akkin. Balak llan wid daɣen i yellan ffren, ur ten-neẓri wara, akkagi d idles, balak ilaq lweqt, yiwen ad inadi, balak ad yaf daɣen, ad yaf tamedyazt lɛali. D ṣṣeḥ. D ayen i yewwin nxeddem taqbaylit, yeɛni nettaru s teqbaylit, nettnadi s teqbaylit, s tfenṭazit. Lxaṭer ufiɣ belli tameslayt-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, nezmer ad d-nini teɣleb taṛumit, win inudan ad tt-yissin. Win inudan ad tt-yissin. Akka. Tanemmirt-inek a Mass Sasi, balak ahat ad s-nerr awal i yinebgiwen-ik n lḥerma, uqbel akka taggara n tedwilt. Zeɛma nekk tebɛed ad d-ternuḍ, balak ahat. Tanemmirt-nwen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ awal ɣef umeddakel-nneɣ Brahim Sasi. Amek i nemyussan, xas yiwet tmurt, d acu d ṣṣeḥ netta i lɣerba, nekkni i Buzgan, c'est grâce à l'internet, ma tecfiḍ a Brahim, nekkni nesɛa un site internet, donc iwala-t, yekteb-aɣ-id, c'est à partir de là i nemyussan, donc netta iceyyeɛ-aɣ-id le site-ines, donc tuɣac-ines, deg wass-d s lferḥ ameqqran, ncallah nettmenni-as ar zdat kul lxir. Ad k-iɛuzz Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Balak ahat ad s-txedmem tameɣra neɣ tajmilt dinna deg Buzgan. Tella yiwet n lḥaǧa ussan-agi, nekkni nessufuɣ-d yiwen n uɣmis kan akkagi d amecṭuḥ. Yal tikkelt akkagi, kra 3 cchur, 4 cchur, ad d-nessuffeɣ yiwen. Donc ad s-nexdem i tazwara un portrait, xaṭer waqila qrib ad yuɣal. Donc ncallah il y aura des projets ar zdat. Tanemmirt-inek. Nekki daɣen si lǧiha-inu, aql-aɣ nessewjad-d yiwen waddal pour le 20 août-agi, ncallah. Tadukli n le sport, yiwen waddal pour le 20 août-agi, ncallah. Tadukli n le sport, le club sportif amateur n Iger Mehdi, la commune de Bni Ziki. Akken ilaq, a Si Brahim Sasi, ad tḥedreḍ i la finale, ncallah. A wi yufan. Gar warrac n Iger Mehdi, d ilmeẓyen akked taddart, d lɛerc n At Ziki. Ala k-qqaren merḥba yes-k, wa tissineḍ tamurt, abeḥri, aman isemmaḍen. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Ncallah. Mass Ḥemmum. Zgelli mi d-nruḥ i ṭumubil, nesmeḥsay i tuɣac-ines, tuɣac n Brahim Sasi, yudder-d waḥed n 10 iberdan, times, wanect tikwal diɣen yudder asirem. Donc, sɣur Brahim Sasi, ccedda, daymen tettabaɛ-itt tafat, usirem. C'est des messages d'espoir et c'est formidable. Eh ben, justement, eh ben, d acu nessaram, nessaram times-agi akk yeččan tamurt n Leqbayel ad tens, ncallah. Ncallah. Amin. Ncallah, asirem n lxir ar zdat. Mass Sasi, balak ahat d taggara n tedwilt, ass-agi d tikkelt tazwara i d-tusa. Ncallah mačči d taneggarut, ad d-tuɣaleḍ akkagini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Balak i k-ǧǧeɣ amikru, tebɣiḍ ad d-ternuḍ kra. Bɣiɣ kan ad sellmeɣ ɣef wid i ɣ-d-yettḥessisen, laxaṭer aṭas i ɣ-d-yettḥessisen, aṭas i yellan di Lpari, ttḥessisen-aɣ-d. Ma tenniḍ-d ismawen-nsen akk, balak llan wid ay iɣiḍ ad tettuḍ. Yella Yusef Ziɣim, d amusnaw ameqqran, ncallah, ad ɣ-d-yettḥessis. Llan ṣḥab BRTV, yeɛni, ad ɣ-d-ttḥessisen. Ad sellmeɣ ɣef leḥbab Canal Algérie, ad ten-iḥrez Rebbi, xedmen une très bonne émission, ad ttḥessisen. Ṣḥab la chaîne 2, yeɛni, ẓran, ad ttḥessisen. Ihi, ad ken-iḥrez Rebbi, kunwi, ad wen-ibarek Rebbi i yi-d-iɛerḍen. Ad sellmeɣ akk ɣef leɛrac, ad sellmeɣ ɣef taddart-iw yellan di lɛerc n At Yeǧǧar, Tifit n At Umalek, ad sellmeɣ akk ɣef wid i ɣ-d-yettḥessisen, Buzgan, Lezzayer, Tizi Uzzu, Tubiret, Iɛeẓẓugen, Ǧerǧer, Tigzirt, Leqṣer, Bgayet, bien sûr, Taẓult At Umalek, ad sellmeɣ akk ɣef leɛrac, ɣef At Umalek, ad uɣaleɣ ar lɛerc n At Yeǧǧar, ad fakkeɣ. Lɛerc n At Yeǧǧar, ad sellmeɣ ɣef tuddar, Igersafen, At Ɛica, Iɣrayen, Mḥaga, Iɣil n Bukyasa, Buɛwan, Tifrit At Umalek, ad nẓur Jeddi Mḥemmed Umalek, ad nawi lbaraka, am akken s-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin, wi bɣan lbaraka yewwi, ncallah newwi. Ncallah ad nawi akk lbaraka, akka tesḥewseḍ-aɣ cwiya deg tudrin n Leqbayel, tḥefḍeḍ akk tudrin-agi. Wallah, nettḥibbi ad nḥewwes. Akka. Nettḥibbi ad nḥewwes, ncallah nessaram tamurt ad teǧǧuǧeg. Akka. Tamurt ad teǧǧuǧeg, nessaram, Ad d-smektiɣ kan a Mass Brahim Sasi, akken wid i yettruḥun akka l'internet, tesɛiḍ yiwen n site imi qqaren www.brahimsasiattaché.com, www.brahimsasi.com. D ṣṣeḥ. Win ad afen akk tuɣac-iw daxel. Tuɣac-iw akk zemren, yeɛni, ad sent-ḥessen, zemren même ad téléchargin baṭel. Ad afen, yeɛni, ayen yeɛnan tudert-iw, ad afen, yeɛni, akk les articles de presse i d-yeffɣen, c'est un site très complet qui est très visité, yeɛni, ad iḥrez Rebbi akk wid i d-ittasen. Tanemmirt-inek, tanemmirt i Ibrahim Sasi, mi d-teslam, yetbeɛ akka deg ubrid n Sliman Ɛazem, tanemmirt i yinebgiwen n lḥerma i d-iddan did-k, Mass Ḥemmum, akked yinebgiwen i d-iddan tameddit n wass-a, ad nfak akkagi s yiwet n tezlit gar tezlatin-ik. Tanemmirt, ar timlilit. Atakawen deg-i metman, mɣen-d fell-i lehmum n zzman, bessif i d-yeffeɣ lmenṭaq. Di lɣerba rẓagit wussan, aql-aɣ nḍaq ur nuksan, di ṣṣura igezzem lfiraq. Mi d-nfekker imawlan, ḥusseɣ ifadden ɛyan, iserreḥ yeẓri isaq. Yaw malek bab lberhan, annaɣ a widak yeṣfan, nekkuffar llit-aɣ-d ṭṭaq. Ay itbir aẓ-d ad k-weṣṣiɣ, awi lehdur ad k-iniɣ, ssaweḍ-iten qbel lɛica. In-asen i lɣurba rɣiɣ, d idurar ay d-ttmenniɣ, wissen annasen am ass-a. Aṭas i iɛudden zhiɣ, nekk s lemḥayen fsiɣ, nuɣal nettɛic s tmara. In-asen i lɣurba ttɛebbiɣ, sellem ɣef id ttḥibbiɣ, ɣer tefrit ruḥ qbala. Atakawen deg-i metman, mɣen-d fell-i lehmum n zzman, bessif i d-yeffeɣ lmenṭaq. Di lɣerba rẓagit wussan, aql-aɣ nḍaq ur nuksan, di ṣṣura igezzem lfiraq. Mi d-nfekker imawlan, ḥusseɣ ifadden ɛyan, iserreḥ yeẓri isaq. Yaw malek bab lberhan, annaɣ a widak yeṣfan, nekkuffar llit-aɣ-d ṭṭaq. Ay itbir ɛeddi jerjer, syen akk i d-nuɣ aẓar, sellem ɣef tuddar s irni. Di Tizi Wezzu At Yeǧǧar, sellem ɣef tegmat n lḥar, wis mazal cfan fell-i. Di lɣerba aql-aɣ nemmunṭar, kunwi xas teswam lemrar, zerɛet akal ad yefk timɣi. Akken ibɣu yeḥmel yeɣẓar, akken ibɣu yuzzel lmenkar, yiwwas ad tcerreq tlelli. Atakawen deg-i metman, mɣen-d fell-i lehmum n zzman, bessif i d-yeffeɣ lmenṭaq. Di lɣerba rẓagit wussan, aql-aɣ nḍaq ur nuksan, di ṣṣura igezzem lfiraq. Mi d-nfekker imawlan, ḥusseɣ ifadden ɛyan, iserreḥ yeẓri isaq. Yaw malek bab lberhan. D talsa swaswa g Radyu Sumam, lɛeslama Si Lhadi Ḥadid, d aɣ-d-igwin agzul isel. Ḥusin, iselmek, agad i ɣ-d-isellen lawan-agi, azul u mselxir merra fell-awen, u merḥba yes-wen ar ttiɛad isallen-nneɣ n tmeddit n wass-agi, wara nebdu s wayen i d-icudden ɣer leqdic n ibeddi ɣer tama n Imeɛḍar, imi ass-agi dɣa tidukla n Imeɛḍar n la dayra Udekkar